janah indah, telah Kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik, semua baik, apa yang telah Kau perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik, Kau jadikan hidupku berarti. Dari semula telah Kau tetapkan hidupku dalam tangan-Mu, dalam rencana-Mu, Tuhan. Rencana indah telah Kau siapkan bagi masa depanku yang penuh harapan. Semua baik, semua baik, apa yang telah Kau perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik, Kau jadikan hidupku berarti. Semua baik, semua baik, apa yang telah Kau perbuat di dalam hidupku. Semua baik, sungguh teramat baik, Kau jadikan hidupku berarti. Kau jadikan hidupku berarti. Kau jadikan hidupku berarti. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Amin pe kita erkebaktin i bas rumahta sekalak-sekalak, enda la ngkurangi keriahen ukurta i bas ersembah man Tuhan. I bas bena kebaktinta, mari sipepayo momonta si enggo ibagiken arah grup WA si lit i bas perpulungen jabu-jabunta. Minggu enda igelari Minggu Misericordias Domini, e me minggu si mabai kita nggejapken lias ate Tuhan Dibata. I ja kita ikelini dingen ipulahi i bas ukumen nari. Kita enggo itebusi, jenari iperembakken Dibata kempak diriNa arah kematen Jesus Kristus i kayu persilang. Dosa ras kelepakenta lanai iingetNa, jenari iatanken Dibata kita bengket ku bas kemulianNa si rasa lalap. Dage, alu meriah ukur, sipuji Dibata erkiteken Jesus enggo mperdameken kita ras Dibata. Surat, puji Tuhan, ende-enden meriah. O Surga, doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari surak puji Tuhan alu ukur ras tendinta, sabap Kam mehuli kap, o Dibata. PulahiNdu aku i bas kiniseran doni enda. Kupuji Tuhan, haleluya. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar Jesus Kristus si enggo mereken geluhNa mulahi manusia i bas dosa nari, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia si nampati kita, si mere gegeh gelah kita paguh i bas ngalaken perbeben. Lias ate Tuhan Jesus ndilo kita, gelah dat bagin i bas kemulianNa si rasa lalap. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kerina percuban si reh man bandu e, bali nge biakna ras percuban si biasa seh man manusia si deban. Tapi Dibata setia nge i bas padanNa, labo ipelepasNa kam icubai lebih asa gegehndu. Asum kam ngenanami percuban, iberekenNa nge gegeh man bandu gelah ngasup kam nggengkenca, janah radu ras si e iberekenNa pe dalan pulah. 1 Korinti 10 ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende Kitab Ende-endenta 222 ayat 1 ras 2. Erpindo gegebana. Tuhan Yesus si ngkelinica bas kerina dampar geluhta, minter pindo gegebana. Susah ntah senang gia. Baban nggeluh paksa nggeluh, Tuhan Yesus si ngkelinica, gelah ukur ula serbu, minter pindo gegebana. Tuhan Yesus si ngkelinica, bas kerina dampar geluhta, minter pindo gegebana. Susah ntah senang gia. Perpulungen banci kundul. Lias ate Dibata si mbelin ku bas kegeluhen. Dibatanta e melias perkuah. Ietehna maka labo kita ngasup mulai dirinta i bas kuasa kematen nari. E maka itebusina kita arah kematen Jesus, gelah olanai kita ikuasai kematen dingen bene i bas dosanta. Terpujilah Kam, Tuhan, ermengkah dingen malem kal ate kami. Erkiteken lias ateNdu, pulah me kami i bas kematen si la tertaluken kami. Sipuji Dibata erkiteken lias ateNa man banta, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 215 ayat 1 ras 3. Lias ate ni Tuhan. Pengakuen dosa. Adi itatap Dibata ku bas pusuhta sekalak-sekalak, pusuh ras ukur si uga nge idapeti Dibata i bas dirinta? IdapetiNa ndia pusuh si dem pengataken bujur i bas keselamaten si enggo ijujurkenNa? IdapetiNa ndia perukuren si ngergaken keleng ateNa? Pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta? Radu ras kita i bas paksa teneng. Mari siakuken dosanta arah ende-endenta Kitab Ende-enden 203 ayat 2 ras 5. Alu mehamat perpulungen ipindoken tedis. Berita pengalami dosa. Dibatanta setia kap. Keleng ateNa la ersibar. La itaktakiNa dosa manusia si meluat mekelesa. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta si nggejap ras si ngakuken dosanta, nina Dibata, "Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Erkiteken dosanta enggo isasapken Dibata, sipuji Ia arah ende-endenta, Kitab Ende-enden 110 ayat 1 ras 2. Mari ku Yesus, dahi pedas, begi. Dahiku Yesus bungkuk lawit, perbahanenNdu si la uli, isasapkenNa dosandu e alu darehNa e. Senang meriah ukurta kepe, adi masap kerina dosa e. Mari me kita ku surga e, ku kesenangen e. Perpulungen banci kundul. E maka seh me kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si nibuat i bas Bilangen 14 ayat 17 seh 19. Bilangen 14 ayat 17 seh 19, Kata Dibata man banta. E maka Tuhan, ertoto aku bandu. Cidahkenlah man kami gegehndu, janah bahanlah bagi si enggo ipadankenndu tupung nindu, "Aku Tuhan, la sukah merawa, mbelin kekelengenku, setia, ras dem pengalemi dosa ras kesalahen. Tapi la banci la kuukum anak ras kempu-kempu seh ku bas kesusuren si peteluken ras si peempatken erkite-kiteken salah orang tuana." E maka genduari Tuhan, sue ras kekelengenndu si mbelin, si tetap, mindo kal aku, gelah ialemindu min dosa bangsa enda, bagi enggo ialemindu ia mulai kin tupung itadingkenna negeri Mesir. Terjeng jenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. I bas kita ngaloken Kata Dibata, mari sipindo kepentaren man Tuhan ras kita ertoto, toto kita. KataNdu kap ulu gegeh, ulu kepentaren, ras ulu pengertin kami, o Tuhan Dibata. Alu KataNdu reh tangkasna pengarapen kiniteken si iberekenNdu man kami, janah arah KataNdu reh tambahna kepentaren kami, i bas ngukuri bage pe ndalani wari-wari kegeluhen si iberekenNdu man kami. E maka i bas paksa enda pe metedeh ate kami, lako ndengkehken ngaloken KataNdu si kentisik nari isehken kemaNdu man kami. Kuasai kami alu kuasa KesahNdu si Badia. Bereken Kam kiniteruken ukur bage pe kepentaren nandangi kami. Gelah alu bage Tuhan KataNdu e, ngasup kami ngalokenca, janah tuhu-tuhu banci pakeken kami bas kami ndalani kegeluhen enda. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, idengkehken ras ialoken kami Kata Tuhan. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang senina, Kata Dibata si jadi renungenta i bas minggu enda ibuat i bas padan si mbaru nari, Roma 3 ayat 1 seh ayat 8. Roma 3 ayat 1 seh ayat 8. Enda siogeken alu antiponal. Kita kari si dilaki ayat si ganjil, kam kerina si diberu ayatna si genep. Roma 3 ayat 1 seh 8 sibenaken i bas kita si dilaki ayat si pemena. Adi bage i bas kai nge lebihen kalak Jahudi e asangken bangsa si deban? Ntah lit kin nge gunana isunatken e? Tentu mbue i bas kai pe, perlebe, sabap man kalak Jahudi me perlebe iendesken Dibata perkatan-perkatanNa. Dage adi lit piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, iakapndu kin maka erkiteken si e Dibata lanai setia man padanNa? Tentu lang, tapi bagenda kap, Dibata e tetap nge i bas ketuhu-tuhun, aminna gia kerina manusia perbual. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "I ja pe kam ngerana, kam tetap nge ibenarken. Katawari pe menang nge kam, adi iaduken kalak kam." Tapi kuga adi arah kesalahenta e reh ulina teridah kebujuren Dibata? Kuga ninta, salah kin perbahanen Dibata e adi iukumNa kita? Aku ngerana i jenda bagi biasana manusia ngerana. Tentu lang, sebab adi la kin adil Dibata e, labo banci iadilina doni enda. Umpamakenlah lit kalak si atena ersoal, nina, "Adi arah kejahatenku e maka ertangkasna teridah keadilen Dibata, seh maka Ia ipermuliaken, ma patut min aku lanai iukum Dibata bagi kalak perdosa?" Dage engkai maka la ibahan si jahat, gelah arah kejahaten e reh si mehuli? Situhuna lit nge kalak si encuhraki aku alu ngataken maka si enda me kuajarken. Kalak enda la banci la iukum bagi patutna. Terjeng jenda pengogenta mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Arapen kami maka kita kerina perpulungen, khususna perpulungen GBKP Runggun Bandung Timur, tetap lit i bas dame ras kejuah-juahen si ibereken Dibata man banta. Sebab tek kita, sebulan lebih enggo kita i rumah, i bas situasinta genduari enda la kap kurang kerna keleng ate Dibata nandangi kita. Tek kita la pernah itadingken Dibata kita, janah Dibata e sigejap maka Ia tetap setia i bas kerina padan si ibelaskenNa. Endam si jadi tema man banta i bas minggu enda. Dibata setia i bas padanNa. Lit sada cerita enda kerna telu kalak anak. E maka i bas sada wari, lit telu anak enda, ia nuriken kerna keleng atena nandangi nandena. E maka reh nina anak sintua, iturikenna man nandena, "O nande, aku seh kal ateku kelengna nandangi kam. Ma idahndu nge uga aku ndahiken dahin-dahin si lit i rumahta enda tep-tep wari. E sebagai tanda keleng ateku man bandu, nande," nina. E maka reh nina si nomor dua, si ntengah, "Belinen nge keleng ateku nandangi kam, nande. Ma idahndu nge uga tutusna aku ersekolah, uga tutusna aku erlajar, nande. Em buktina keleng ateku kam," nina si peduaken. E maka reh anak si nguda, la ia erbelas, la ia erkata. Idakepna nandena ndai, iemana nandena ndai, tanpa sepatah kata pe ibelaskenna. E maka seh me ku bas wari si pepagi, wari paksa udan meder, teridah me nande enda sibuk i bas meja sangana nulis. E maka reh anakna ndai teluna nungkun, "Kai si tulisndu e, nande?" nina. "Enda, nakku, lit enda surat si harus ibalas genduari, ras harus ikirim ku kantor pos. Rukur ka aku genduari enda, uga nge carana naruhkenca?" nina nande ndai. E maka sinik anak sintua ndai ras anak si ntengah ndai, kem ia. Tiba-tiba anak si nguda ndai kiam ia itadingkenna nandena ndai. Timaiken tisik nari, reh me anak si nguda ndai njumpai nandena, kepeken iselukna jas hujan, kai nina, "Aku naruhkenca, Mak," nina. Apai nge enda akapndu si erbuah kekelengenna ndai si teridah kesetianna nandangi nandena enda? Kuakap sepakat kita, anak si nguda. La ia erbelas, la lit sengkebabah ranan si turikenna, keleng atena nandena. Tapi i bas paksa nandena bergumul, i bas paksa nandena butuh penampat, i bas paksa nandena butuh seseorang lako naruhken surat ndai, tanpa erbelas ka, kiam anak ndai, ipersiapkenna dirina, e maka kai nina anak ndai man nandena, "Aku naruhkenca." Kekelengen ras kesetian e berjalan seiring. Bage seharusna kita bas kegeluhen enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, em si jadi i bas pengogenta Roma pasal 3 ayat 1 seh 8. I jenda Paulus mereken koreksi nandangi pemahamen perpulungen kerna kai si ikataken kalak Jahudi kerna kelebihenna selaku bangsa pilihen Dibata, selaku bangsa si nehken Undang-undang Taurat ras sunat, tapi i bas kinata kesetian, i bas kinata kekelengen, la ncidahken maka ia me orang-orang pilihen e. Kita pe megati bage bas kegeluhenta. Adi bangsa Israel bangsa pilihen, kam ras aku pe bangsa pilihen. Kita e me bangsa pilihen Dibata, si enggo idilo Dibata ndarat i bas kegelapen nari, bengket ku bas terang kekelengenNa si lanai langlang kal ulina. Seharusna, adi enggo sigejapken keleng ate Dibata e, bagaimana kita merespon itu? Dengan cara hidup kita yang benar sebagai anak-anak Tuhan. E maka i bas pengogenta enda, Paulus berusaha lako mereken pengertin si mbaru nandangi perpulungen i Roma, sebab lit i je perdebaten, lit i je selisih paham antara ndalanken Undang-undang Taurat sebagai syarat keselamaten, bage pe si la ndalanken si e dianggap adalah bangsa yang najis, la atan bas keselamaten. Kalak Jahudi membanggakan keterpilihannya, orang Yahudi membanggakan dirinya, orang Yahudi membanggakan undang-undang, tradisi, Taurat dan sunat yang mereka lakukan. E maka kai nina Paulus i jenda? Ayat 1, "Adi bage, i bas kai nge lebihen kalak Jahudi e asangken bangsa si deban? Ntah lit kin nge gunana isunatken e? Tentu mbue i bas kai pe. Perlebe sebab man kalak Jahudi me perlebe iendesken Dibata perkatan-perkatanNa." Labo la lit kebenaren kalak Jahudi, lit. Labo la lit untungna man kalak Jahudi, lit. Engkai jelas i jenda bahwa kata Dibata e, padan Dibata e, perlebe seh man kalak Jahudi. Hanya saja bas pengogenta selanjutna ituriken Paulus i je, kuga dikune kalak Jahudi lit si la setia man Dibata, lit si pergeluhna la bagi sura-sura Dibata, lit si carana erkiniteken la payo bagi si ngena ate Dibata, la ngasup ncidahken kekelengen, menyombongkan dan menyudutkan orang lain. Apakah e membatalken kerna biak Dibata si setia e? Enda pe banci sirefleksiken sebagai anak-anak Tuhan. Sebenarnya pengenalan yang sempurna akan Tuhan itu lebih besar kita punya, lebih sempurna yang kita punya engkai. Adi man kalak Jahudi dahndu, okelah keterpilihen bangsa Dibata si pemena e jatuh kepada mereka. Tetapi mereka hanya bisa mengenal Allah melalui sunat. Ini kitab yang sempurna untuk kita bisa mengenal Tuhan. Pustakanta. Adi bas ia dahndu Undang-undang Taurat ras sunat ngenca kita, kuh kal dalanta guna nandai sura-sura Dibata. Kuh kal dalanta lako mpegegehi kiniteken pengarapenta man Tuhan arah kai? Katana enda. Ertina kai enda? Adi Paulus ndai itantang, kai lebihna kalak Jahudi dage ibandingken ras kalak si deban? Sekalenda itantang ka kita, kai dage lebihna kita sebagai anak-anak Tuhan si enggo ngaloken perkuah atena e alu sempurna asangken kalak si deban? Masing-masing kita merenungkenca, apa kelebihan saya sebagai anak-anak Tuhan yang telah menerima kebaikan-kebaikan Tuhan? Apa kelebihan saya sebagai anak-anak Tuhan si enggo ngaloken keterkelinen e i bas geluh enda? Enda si perlu si refleksiken i bas kegeluhenta. La kak kita sempurna ninta, payo. Rusur kak kita jatuh ninta, payo. Rusur kap kita la setia na, payo. Tapi kai nina Paulus i bas ayat berikutna? Dage adi lit piga-piga kalak Jahudi la setia man Dibata, iakapndu kin maka erkiteken si e Dibata lanai setia man padanna? Tentu lang. Keberadaan kehidupan kita, situasi geluhta, perbeben si lit bas kita, bahkan keberdosaan kita tidak bisa menghilangkan karakter Allah yang setia terhadap umat-Nya. La lit sada pe si banci ngobahken kesetian Dibata nandangi padanNa bas kita. Kita terkadang bas kai kakndu maka sigejap Dibata e lanai setia? Bas perbebenta, bas situasinta siakap kita la jore, i bas keberadaan geluhta si erbage-bage kecibal geluh reh, i je maun-maun turah pusuhta. Lalah itadingken Dibata kami ateta. Lang. Kai pe si jadi bas kegeluhenta enda, kecibal geluhta bahkan ketidaksetiaan kita, tidak pernah mengubah kesetiaan Allah terhadap janji-Nya. Engkai maka bage? Sebab bage kin biak Dibata. Sebab bage kin biakNa. E maka bas situasinta genduari enda pe, mungkin erbage-bage situasi, perbeben si reh man banta. Jangan sekali-sekali berpikir bahwa kasih setia Tuhan itu meninggalkan kita, lang. Lit sada cerita enda kerna sekalak perbapan. Sekalak perbapan enda lawes ia ku bas sada kafe, lako nukur pangan. Dengan tergesa-gesa dia datang ke sebuah kafe, pindona pesanna makanan si harus ibabana ku rumah. E maka bage sikap panganna ndai. Ialokenna, igalarina, e maka pedas-pedas ka alu terburu-buru, mulih ia ku rumah. Janah i bas keterburu-burunna ndai, reh sekalak anak perana, tertendengna perbapan ndai. Tertendengna perbapan ndai. Seh maka agak merap si enggo itukurna ndai. E maka isampati anak perana ndai perbapan ndai lako mumahi kerina si enggo itukurna ndai, si enggo merap ndai. Kai nina anak perana ndai man perbapan ndai, "Salah aku, Pa, sentabi," nina. Kai ka nina kakndu perbapan ndai? "Ya labo kam si salah, nakku, aku nge enda si salah. Terburu-buru kal aku. Enda ndai nukur pangan ndai aku ku jenda. Enggo nimai ndeharangku rumah. Ndeharangku enda lit pinakit pikunna," nina. Reh nina anak perana ndai, "Enggo adi pikun kal nge ndeharandu nimaisa rumah, Pak. La gia kam buru-buru, melo ingetna kam lawes nukur nakan," nina. Uelah adi kalak pikun kakndu. Lanai bo ingetna kam lawes nukur nakan. E maka la palah buru-buru, Pak. Kai kakndu nina perbapan ndai? "Ia memang la ingetna aku, la ingetna ku ja aku, tapi aku kuinget denga ia bahwa ia nimai aku i rumah." Begitulah kasih setia Allah. Sekalipun terkadang kam ras aku la setia nadingken Ia, la nginget Ia, la ertedeh ate man baNa, Dia tetap ingat terhadap kita. La pernah ilupakenNa kita, la pernah itundalkenNa kita. I bas kecibalta genduari enda pe Dibata la mengingkari janji setiaNa. E harus siaminken sebagai anak-anak Dibata i bas kegeluhenta enda. Dia tetap mengingat kita. Banci sinen uga Dibata e setia. Benaken i bas pengutusen Abraham, i bas Kejadin 12, "To lawes ku negeri si bakalen Kutuduhken pagi bandu." Abraham menghidupi kesetiaan Allah dengan kesetiaannya. Apa yang jadi? Luar biasa berkat Tuhan. Sinen ka bangsa Israel, kai si ipadanken Dibata arah nabi-nabiNa, Kupulahi pagi bangsaKu e, Kubaba ia mulihken ku taneh si enggo Kupadanken. Allah tepati janjiNya. Sekalipun bangsa Israel sering bersungut-sungut, tidak setia terhadap Allah, bahkan pernah menduakan Dibata. Tupung kalak enda i Deleng Sinai, Musa nangkih jumpa ras Tuhan, lako ngaloken 10 pedah Dibata. Bangsa Israel ban melawen nimai Musa, kai kak ndu jadi? Ibahanna dibata si deban, patung lembu emas. Apakah Dibata lupa nandangi padanNa? Lang. Pengalemi Dibata, kekelengen Dibata luar biasa i bas kegeluhenta enda. 2 Timotius 2 ayat 13, "Jika kita tidak setia, Dia tetap setia." Dia tetap setia. Tapi masalahna gundari uga? Adi bage kin biak Dibatanta si setia nandangi kita, si tetap erkeleng ate nandangi kita. Umputen berikutna ayat 4 seh asa ayat 8, kai nina Paulus? Banci kin kita rate-ate erbahan kejahaten adi keleng kal nge ate Dibata man banta? Nih. Sebab jenda lit katakenna, "I ja pe kam ngerana kam tetap nge ibenarken, katawari pe menang nge kam adi iaduken kalak kam. Tapi kuga adi arah kesalahenta e reh ulina teridah kebujuren Dibata?" Kalak Jahudi semakin menyombongkan diri dengan melakukan kejahatan, bahwa dari kejahatan yang dia lakukan itu akan muncul sebuah kebaikan. Seri rusur kal bas kalak Karo e, dehndu. Perbulangen man ndeharana, berbohong untuk kebaikan pandita, na je rusur. Iya, uga nge kira-kira siakap enca sibegiken kata Dibata sekali enda. Pas denga nge kak ndu berbohong untuk kebaikan. No. Sebuah kebohongan akan tetap menjadi sebuah kejahatan di mata Tuhan. Ma madin kin ersoal, ya, peseh kin je peseh, ersoal kin ersoal, kam man dungenkenta. Begi. Enda pesehndu je, sinikenndu, nindu, untuk kebaikan nindu, itu akan seperti bom waktu yang hanya menunggu waktunya. Begi. Makana benakenlah. I bas situasinta COVID-19 enda. Enggo sebulan lebih kita lanai erdahin enda, ya. Adi lit buni-bunindu Moria, jujurlah. Kataken. Gelah sirasken. Ma begi. Ula ka sinik-sinikken. Bage pe Mamre, jujurlah, jangan lagi berbohong untuk kebaikan ninta je rusur. Untuk kebaikan ninta rusur, man pe lanai begi. Jadi, marilah belajar untuk, ya, jangan lagi. Karena apa? Menutupi sebuah kesalahan memerlukan kesalahan yang lain. Itu pasti. Memerlukan kesalahan. Maka ula kita bagi kalak enda. Labo e ngatakenca kita banci rate-ate erbahan kejahatan i bas geluhta enda. Angkatken kami 2 Petrus 3 ayat 15, kai nina? "Bahanlah maka kesabaren Tuhan e jadi kesempaten man bandu, gelah kam terkelin bagi si enggo isuratken seninanta Paulus si ikelengi kita man bandu." Adi wari enda kesetian Dibata e lit denga man banta, keleng atena e sampur denga man banta, itu menjadi kesempatan buat kita untuk memperbaiki diri dan hidup kita. Labo guna menyia-nyiakan. Lit sada kata nina bagenda. Memang kasih Tuhan itu diberikan secara cuma-cuma, tapi jangan sampai menjadi sesuatu yang percuma. Memang cuma-cuma bereken, gratis. Tapi ola kari siakap perkuah ate Dibata. Si cuma-cuma e harus kita buang dengan percuma, tidak. Ini menjadi sebuah kesempatan man banta genduari, lako mpedeher dirinta ras Tuhan. Menjadi sebuah kesempatan buat kita untuk memakai segala anugerah yang Tuhan berikan untuk kebaikan kehidupan kita dan juga kemuliaan nama Tuhan. Iya. Kuga maka banci kita setia man Dibata? Ola bagi kalak Jahudi enda ndai. Terkadang dia mengaminkan sesuatu kesalahan dengan dasar bahwa itu untuk kebaikan, kemuliaan Tuhan. Jangan. Ola kita bage sebagai anak-anak Dibata. Tapi ngasup kita merespon. Adi Dibatanta pe setia, kita pe sebagai anak-anak Dibata harus setia man padanNa e. Uga nge kesetianta man Dibata? Kuakap kerina kal kita enda enggo pernah erpadan enda. Termasuk sanga kita ialoken jadi warga GBKP. Tentu setia man Dibata ninta. Ngikuti kerina perpulungen ninta, ngadang kerina adangenta ninta. La palah mbages kal singetken kami ari, rumah saja kita hari-hari lah, uga kesetianta me bage. Bage pe bas jabu. Perbulangen ras ndehara, setia. Ngaloken kam subuk i bas kerina paksa. Nah, ertina kai ate kami ingetken si enda? Kesetiaan itu harus didasari oleh kasih yang sempurna. Kesetian Dibata e kesetian si la banci ionggar oleh kai pe. Sementara kesetiaan manusia, kesetianta man Dibata masih tergantung situasi dan kondisi rusur. Adi bage denga kesetianta man Dibata, marilah. Lebih siubahlah kegeluhenta enda, adi erpalasken situasi denga nge. Ula kin bagi pinakit Karo mergana rusur situasi e, tentu. Asa risi konca nge pergundul e pe enggo mbewat. Lebih ka kacarna. Sanga la ersen e, iya, iya, iya. Perkuanken kalak pe gila atena. Bage. Jangan tergantung situasi lah. Kesetianta man Tuhan, tupung seh pasu-pasu e, ergiah-giah kita kerina ku gereja. Meriah ukurta, perpulungen teta rusur, langa pe seh warina perpulungen e, perpulungen teta, ban kai? Ban seh sura-sura e, tapi kune kenca la seh sura-sura. Ise pe ngiah kenca pertua diaken e pengurus e. Ola nde lebe ah, langa ersuruh ukurta je rusur. Ite ise kin tendu nuruh saya? Langa kin nuhit ukur kami, nulih ukur kami pandita pertua nindu je rusur. Kam ngenca ras Dibata banci erbanca nuhit ukurndu e. Lang ise pe labo. Maka uga kita sebagai anak-anak Tuhan lah banci merespon enda alu kesetian, ola berdasarkan situasi i bas kegeluhen enda, ma bage. Enda lit ka sada cerita soal sekalak perbapan ras ndeharana. Bas sada wari, perbapan enda iajak bosna ia ku kafe. Bos kal si ngajaksa atena, mberat kal akapna nulaksa. Sebab enggo banci bayangkenna adi ku kafe ras bos, roncah-oncah nge kari je kerina atena. E maka teleponina ndeharana, "Mak, aku sekalian melawen nge enda mulih, Mak." E maka man kena kari ras anakta, la palah aku timai, ya, rukndu pe kari pintu ne, rukndu labo dalih kubabang kuncingku, nina. E maka lawes ia ras bosna ndai. Jumpa pulung i je, tangtangna mberat kal akapna. Iahken bosna akapndu ia minum whisky. Sitik aja nde, lo dalih e, nina je bosna. E maka alu berat hati, itangkapna gelas ndai, inemna. La gejapna ban iah-iah nina lalap bosna ndai. Enggo dungna melala inemna inemen keras ndai akapndu. E maka mulih ia ku rumah. Mabuk ia, tenggen ia, enggo muyung-uyung je. Mon-mon pengeranan e pe lanai jelas. E maka reh ndeharana, kepeken ndeharana enda, la ia tunduh temanina, timaina perbulangenna mulih. E maka mulih perbulangenna ndai, tangkapna barana e, teguna perbulangenna ndai ku kamar petunduhna sikap ban. Erpagi-pagi kenca si lampas, medak akapndu perbulangenna ndai. Rukur perbulangenna ndai, enggo gawat kal, rebi nai mabuk aku. Tah kai nge deba enggo kubelasi man ndeharangku. Ia sekali meling nge atena bas pusuhna. Lanai ia pang ndarat. E maka ban enggo ndekah ia rukur, bage manjar-anjarina ndarat. Nena ku darat la je ndeharana, nena meja makan, sikap kal akapndu je kerina pangan si ntabeh-ntabeh. Ih, akapndu bicara akapndu kita akapndu bage perbapan Mamre enda, ndu malem naring ateta bage. Bas si la jore kin pe jore ban ndeharanta akapndu. Iya, enda jore kin pe si ban rusur, jungut-jungut ia rusur adi pa. Oke, iya. Ndu. E maka rukur ia, uga maka bagenda kal, aturna me merawa ia bangku te. E maka dilona anakna, "Nakku, sini dulu." "Kai, Pak?" "Ja mamakndu e?" "Ku pasar." "Lit nde tadingkenna surat bandu, Pak." "Ogena." "Medak kam kari, Pak, erduhap kam. E maka mis kam man, enggo kusikapken pangan kesukanndu. Aku ku pasar lebe, salam keleng ate, Pak," nina. Ih, kuakin nge binai atena. Penasaran ia, sungkunna ka anakna ndai. Kai erbinai si jadi, nakku, nina. I, erbinai pak mulih kam, bage kam seh depan teras, mis kal reh mamak talangina pintun. Muntah-untah kam pak mbuesa minem, e maka icikep mamak baranndu e ngerana kam pak, nina. Kai kubelasken, nakku? Lalah kuisakken mamakndu. Lang, Pak. Ence kai dage kubelasken? Belaskenndu erbinai, Pak. Pigi sana perempuan, jangan dekati saya. Saya sudah married, nindu. Kai ateku ngatakenca akapndu bage? Lit ka nge akapndu Mamre, mabuk bage. La kin pe mabuk, lusur nge. Nilah. Pe ka mabuk eri. Artina kai? Esensi positif si buat. Pergi, jangan dekati aku. Aku sudah menikah. Padahal dia dalam kondisi mabuk. Artinya kai? Dia tetap mengingat janji setianya dalam situasi apapun. Dan itu didorong oleh rasa kasih yang sempurna dari dalam hatinya. Harusna kita bage sebagai anak-anak Tuhan. Begitu banyak tekanan, begitu banyak godaan, begitu banyak situasi hidup yang membuat kita tertekan. Tapi kasih yang Yesus sudah nyatakan dan tanamkan dalam hati kita mendorong kita untuk tetap setia kepada Allah. Bage harusna kita nggeluh. Sinen ndai Musa. Adina sinen ku bas pengogenta si pemena ndai, kerna Musa ertoto man bangsana. Enda iumputi i bas pasal 14 ayat 1 seh ngasa ayat 10. Kai e? Sope bangsa enda bengket ku taneh Kanaan, iutus 12 mata-mata, 10 mata-mata ngatakenca, "Labo kita kari banci bengket ku Kanaan. Kalak ah mbestang-mbestang, talu nge kita." Tapi dua kalak ngatakenca, "Adi ngena ate Tuhan, adi ras Tuhan kita, pasti kita menang." Josua ras Kaleb. Ukurkenndu min, bicara voting ndai talu kalak enda. E maka turah jungut-jungut bangsa Israel nandangi Dibata i bas situasina enda, janah ate Dibata nehken pernembehna man bangsa Israel, tapi ertoto Musa guna bangsana, gelah Dibata e tetap nginget padanna man bangsana. E maka surut rawa Dibata, ikelengina tetap bangsana, la isehkenna hukumen e. Si peduaken, sebagai kita anak-anak Dibata si setia man Tuhan, kesetiaan kita bukan hanya sekedar untuk diri kita. Kesetiaan kita harus berguna nandangi keberadaan kalak si deban. Musa sebagai pemimpin ngasup tetap setia di tengah-tengah jungut-jungut bangsa Israel. Ntah kai deba bicara kalak Karo ndai nde Musa ras bangsa Israel e kalak Karo, ia ntah isak-isak si uga deba enggo datken Musa, tapi dia tetap konsisten kepada kesetiaannya kepada Allah. Kita uga bas situasi geluhta. Sebagai anak-anak Tuhan, belajar kita untuk lebih setialah i bas kegeluhenta enda. Terlebih-lebih i bas situasinta genduari enda pe. Amin pe mberat siakap, melala si la terukurken kita ku lebe wari enda. Ulang kurangi kesetianta man Dibata. Erkiteken kai? Dibatanta e pe enggo ncidahken kesetianna man banta. Si paling mbelin akap kami untuk menikmati ngidah uga belinna kesetian Dibata, e me arah Tuhanta Jesus Kristus e. Banci sikuti alurna i bas Pustaka Si Badia. Dibata nepa Adam ras Hawa, sura-surana itepana ia jadi kemulian man Dibata, imago Dei. Tapi ternyata kesetiaannya diganggu oleh si Iblis, jatuh ke dalam dosa. Rukur Dibata, uga gelah anakku e ola bene atena. E maka iberekenna anakna si tonggal e, gelah kita terkelin. La setengah-setengah, la tanggung-tanggung kesetian Dibata nandangi doni enda. Genduari uga kita merespon kerna enda. Alu ngasup nggeluh setia i bas kegeluhenta, i bas kinitekenta, i bas jabunta. I bas jabunta. Kesetiaan dalam keluarga itu mengandung konsekuensi perjanjian dan kekudusan. Bas jabunta lebe, uga kesetianta, sada ras si debanna. Bapa nandangi ndehara ras anakna, ndehara nandangi bapa ras anakna. Bage. Adi ningen kesetian dahndu lit je sesuatu yang akan kita terima ketika kita tidak setia. Ada konsekuensi yang harus kita terima ketika kita tidak setia. Pas bagi katakenna i jenda ndai. Kai nina ndai Paulus i bas ogenta ndai? Umpamakenlah lit kalak si atena ersoal nina, "Adi arah kejahatenku e maka ertangkasna teridah keadilen Dibata, seh maka la ia ipermuliaken, ma patut min aku lanai iukum Dibata bagi kalak perdosa? Dage engkai maka la sibahan si jahat, gelah arah kejahaten e reh si mehuli? Situhuna lit nge kalak si ncekuraki aku alu ngataken maka si enda me si kuajarken, kalak enda la banci la iukum bagi patutna." Jadi kalau sampai hari ini Allah masih menunjukkan kasih setia-Nya, itu adalah kesempatan kita untuk meninggalkan ketidakbaikan dalam hidup. Ola sidalani geluh enda bage-bage saja tanpa lit perubahan. Sipakeken, sipergunaken, sebab la sieteh katawari paksana, ndigan waktuna kita ngadap man Tuhan, bage pe la sieteh ndigan waktuna, ndigan paksana Dibata e reh arah Jesus Kristus si pedua kaliken ku doni enda. Tapi si penting, ersikap kita si pekena kegeluhenta enda, setia kita ncikep kiniteken e alu bage, katawari pe paksana kita atan ras Ia pepagi. Tuhan si masu-masu kita. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo idengkehken ialoken kami i bas wari enda. IajariNdu kami mulihi, ngingetken kami mulihi. Kerna kuga belinna kesetian lias ateNdu nandangi kami, o Tuhan, i bas kerina kegeluhen kami sebagai anak-anak Tuhan. Kam Dibata si setia i bas kerina padanNdu. La lit sada pe padanNdu e si la igenepi kami i bas paksana, o Tuhan. E maka ajari kami, lako nteguh ncikep kerna padan si enggo iberekenNdu nandangi kami kerina anak-anak Tuhan. Terlebih-lebih Tuhan, ajari kami sebagai anak-anak Tuhan, gelah tetap ngasup kami nggeluh setia pe i bas kerina kecibal kegeluhen kami genduari enda. Gelah alu bage Tuhan, kerina lias keleng ateNdu e, bage pe perkuah ateNdu, si enggo ipetangkas Kam man kami sebagai anak-anak Tuhan, la sia-sia Tuhan, tapi e mbabai sada perubahen i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Endam sura-sura kami, o Tuhan, i bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Asa bancina, mari ras kita kerina tedis. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak si tek i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkurna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina kekelengen Tuhan. Genduari ibereken kesempaten man banta guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Nina Dibata i bas kita ngendesken persembahenta, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung kita ngendesken persembahenta, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 420, bagin si pemena saja. Asa gegeh ras kengasupen kami nehken persembahen. Mari ras kita ertoto, toto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan Dibata. Kebaktin kami seh ku penghujungna enda enggo banci erdalan alu mehuli. Tek kami kerina enda ipasu-pasuNdu, Tuhan. Nambahi kiniteken pengarapen nandangi kami, terlebih-lebih terpuji gelarNdu arah ibadah kami i bas wari enda. Gia amin pe la kami banci pulung sada ras si debanna i tengah-tengah rumah pertotonNdu. Tapi tek kami i bas kami ngelakoken ibadah kami ersembah man Tuhan i tengah-tengah jabu kami. I je pe Kam hadir alu kuasa ras kemulianNdu. Pegegehi tetap kiniteken pengarapen kami, o Tuhan, i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen kami, terlebih-lebih i bas situasi paksa enda. Gelah i bas si enda kerina tetap ngasup kami nggejapken maka keleng ate Dibata e la pernah nadingken kami, kesetian Tuhan tetap nemani kami i bas ndalani situasi kegeluhen enda. Sebab Kam Dibata kami si setia i bas padanNdu, janah kerina padan si enggo ibelaskenNdu e i bas paksana ipetangkas isehkenNdu nandangi kami kerina anak-anakNdu. Ajari pe kami, o Tuhan Dibata, gelah tetap ngasup nggeluh setia i bas kiniteken pengarapen kami nandangi Kam saja. Gia melala tantangen perbeben kami paksa enda, tapi tetap ngasup icidakken kami kesetian kami, lako ndalanken sura-sura Tuhan saja i bas kerina kegeluhen kami. Pasu-pasu jabu-jabu kami, Tuhan, bereken kesehaten mejuah-juah kami, ersada arih kami tengah-tengah jabu, gelah alu bage, Tuhan, malem ate kami. Erbage-bage pe keperlun kebutuhen kami, Tuhan. Janah i bas paksa enda, i bas pendahin kami, lit deba arus ipengadi kami, i bas kami ndahiken dahin kami, bage pe arus kami erdahin i rumah nari. Tapi tek kami kerina enda, Tuhan, ipasu-pasuNdu kami tetap, maka tetap cukup pemereNdu, cukup pasu-pasuNdu nandangi kami. Ertoto kami i bas paksa enda, o Tuhan, maka Kam si masu-masu kami kerina, perpulungenNdu si lit i tengah-tengah GBKP Runggun Bandung Timur enda secara khusus. I bas situasi kebiaren kerna pinakit si paksana berkembang, bentengi kami alu kuasa ras kemulianNdu, Tuhan, gelah alu bage tetap sehat mejuah-juah kami kerina anak-anakNdu. Terlebih-lebih pasu-pasu tetap pelayanan gerejaNdu, Tuhan, gelah alu bage, i bas situasi si bagenda rupana pe, gerejaNdu tetap banci hadir jadi kawan sekerjaNdu, lako ncidaken naksiken kemulian Tuhan bage pe pasu-pasu Dibata ku tengah-tengah kegeluhen enda. Terlebih-lebih kami selaku serayanNdu pe, tetap pegegehi pengasup kami ngepkep perpulungen kami bagi si ngena ate Tuhan saja. Ertoto kami nandangi gerejaNdu secara umum pe, Tuhan si masu-masu tetap gerejaNdu, perlengkapi tetap gerejaNdu, gelah alu bage, Tuhan, gerejaNdu pe tetap ngasup nehken pelayanen bagi si ngena ate Tuhan saja i tengah-tengah kegeluhen kami paksa enda. Ertoto kami kerna pemerintah kami, bangsa negara kami, o Tuhan. IdaNdu kap kecibal kami, la terligen mataNdu natap, Tuhan. Cidakken Kam kemulianNdu i tengah-tengah bangsa enda. Maka i bas situasi si bagenda rupana pe, tetap tuhu-tuhu nggeluh kami bagi si ngena ateNdu, si ergan sada ras si debanna, nggeluh i bas keleng ate sada ras si debanna. Terlebih-lebih, Tuhan, ngasup kami tetap radu ras ersada arih mendukung kerina kebijakan-kebijakan si bahan pemerintah kami guna melindungi kami i bas paksa enda, terlebih-lebih, Tuhan, i bas penyebaran virus COVID-19 paksa enda. Pasu-pasu pe pemerintah kami, bereken Kam tetap gegeh kesehaten man bana, gelah alu bage tetap ngasup ia nehken pendilona bagi si ngena ateNdu ku tengah-tengah bangsa, negara bage pe rakyat Indonesia enda. Ertoto kami bas paksa enda, o Tuhan Dibata, nandangi kami kerina anak-anakNdu si enggo muat bagin i bas ibadah enda. Tuhan si masu-masusa, Tuhan si ersemulih man kami. Meriah ukur kami nggejapken pemereNdu, ngataken bujur kami arah persembahen si enggo ipepulung kami, aloken dingen pasu-pasu si tading i bas kami pe. Tek kami Tuhan si ngajarisa, ngaturken makekenca bagi si ngena ate Tuhan. Terpuji gelarNdu, malem ate kami jadi pasu-pasu kami tetap nandangi kalak si deban. Kegeluhen kami i bas wari enda, endesken kami ku bas tanNdu, tegu-tegu ajari kami bagi si ngena ateNdu. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Asa bancina mari ras kita kerina tedis, seh kita ku bas perpadanen man Dibata. I bas kita enggo ngaloken lias ate Dibata, kai nge ndia si jadi perpadanenta ras Ia? O Tuhan, enggo kualoken lias ateNdu jadi gegehku. Erpadan me aku nggeluh setia man baNdu. Dibata enggo mulahi manusia arah kuasa dosa. jenari idilona manusia naksiken keleng ateNa. O Tuhan, kuendesken diriku man baNdu, gelah idah doni enda keleng ateNdu arah perbahanenku. Sipeteguhi perpadanenta man Dibata alu ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 324, 1 ras 2. Tuhan kap penalemenku, Ia si njayam geluhku, Ia kap sekawalku, labo kekurangen aku. Tuhan si mada si dasa, Tuhan saja si pehaga. Muliakenlah gelarNa, mari puji sembah Ia. Kune jumpa si mesera, kiniteken labo pera, tetap aku sampatina, keleng ateNa la erleka. Tuhan si mada si dasa, Tuhan saja si pehaga. Muliakenlah gelarNa, mari puji sembah Ia. Ertoto kita bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus, ninta dage ras-ras: O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, solah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah naksiken keleng ate Dibata, gelah idah doni enda maka Dibata erkuasa njagai dirindu. Jadi gegehndu alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata Bapa ras Tuhanta Jesus Kristus mereken kemalemen ate, kekelengen ras kiniteken man bandu gelah lias ate Dibata rembak ras kerina kalak si erkeleng ate man Jesus Kristus alu keleng ate si la erkeri-kerin. Amin. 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 Perpulungen si nikelengi Tuhan, kebaktinta enggo dung, seh kita gundari paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Salam sehat ras salam tedeh. Kita